Dímelo con Bocori, bienvenido otra vez al canal. Vamos a hablar claro, no podemos parar de escuchar Un Verano Sin Ti, está demasiado de cabrón. En verdad, Moscow Mule es de mis canciones favoritas de todo el álbum, es demasiado pegajosa. Entonces se me ocurrió, ¿cuál es la mejor forma, si ya me encanta esta canción, de disfrutármela aún más? Tomándome un Moscow Mule, ¿verdad? Eso es lo que uno diría fácil. Pero hoy les voy a dar 5 Moscow Mule diferentes, más sobre ustedes saben cuál es el genérico, que es vodka, ginger beer y limón. Tengo Moscow Mule para los amantes del whisky, del tequila, del champán, de la cerveza y del vodka normal. Entonces les voy a pedir que busquen en Spotify o Apple Music, busquen la canción de Moscow Mule de Bad Bunny para que lo pongan en el background, y después de este video, si les motivó alguno de estos Moscow Mule, quiero que se lo den escuchando Moscow Mule y me dejan saber en los comments cuál fue el más que te gustó. Si te gustó la experiencia de escuchar Moscow Mule con un Moscow Mule bueno de verdad, papi, hecho por Arzu. 3 de las recetas que voy a usar son bastante conocidas, las puedes encontrar en cualquier lado, pero hice 2 homemade por mí. Ya las hice yo y las probé y en verdad que me fascinó. Espero que les guste también si se atreven a tirárselas. Así que vamos a parar de hablar tanta mierda, vamos a empezar. Bueno, con Bocori, pues el primero que les voy a hacer es el Melon Moscow Mule. Como pueden ver, tengo mis cantos de melones, tengo mi tito, tengo mi shaker, tengo limoncito y tengo mi ginger beer. Básicamente este palito va a constar en un Moscow Mule regular, pero le vamos a dar ese toquecito rico y refrescante del melón. Y este trago yo lo he hecho muchas veces ya y de verdad que es riquísimo, súper refrescante. De verdad que para el verano también es un palo, así que vamos a hacerlo. Ok, entonces la receta de este palo sería 2 onzas de tito, 1 y 2. Después del tito serían alrededor de 3 onzas de ginger beer, así que sería 1, 2 y 3. Ok, luego de eso yo le voy a meter la mitad de una lima completa. Vamos a exprimirlo para que coja todos esos juguitos de limón bien rico dentro del palo. Ok, entonces lo que vamos a hacer ahora, vamos a coger alrededor de 3 a 5 cubitos de melón que le tenemos aquí, que estén ya picaditos, comprados, lo pueden conseguir en cualquier supermercado así ya ready. Yo le voy a echar 4 cantitos de melón para que se sienta la presencia bien rica del melón. Así que empezamos a machucar el melón dentro del vaso lo más que podamos. En verdad es mucho más recomendable hacer esto primero en el shaker, pero en verdad es la misma mierda. Lo que voy a hacer entonces, ya está bastante machucadito, lo que voy a hacer es poner todos esos cantitos y ese jugo que sobró del melón dentro del shaker, donde está la otra mezcla. Vamos a cerrar el shaker y vamos a machucarlo. Ah, fuck. Ok, ya le echamos hielito al vasito, ahora toca lo lindo. Ahora vamos a echarle el traguito al vasito. Ok, ya echamos toda la mezcla dentro del vaso. Ahora para darle el toque final vamos a picar otro cantito de limón. Voilà, tenemos un Melon Moscow Mule para los amantes de un Moscow Mule más original, pero con un twist diferente y más refrescante, especialmente para el calor que hace. Así que salud con Bocori y vamos a probarlo. Ah, Dios mío, yo estoy muy duro en esta mierda. Como les dije, ese tiene el poquito hint de ginger, obviamente tiene el tito ahí mezclado en todito, pero ese toque que le da el limón y el melón como tal es un toque perfecto. Low key es de mis tragos favoritos porque te lo puedes dar cuando te dé la gana, de verdad. Lo que quieres es algo refrescante, esto sí que nunca va a fallar. Así que si te gustó esta idea, pruébalo ahora con la canción y tú me dejas saber en los comments. Vamos para la otra, es lo que me termino esto. Ya, lo que rico estuvo ese primer palo, coño. Ok, ahora vamos para el segundo Moscow Mule de hoy. Hoy vamos a hacer una margarita mule. Esta margarita va a ser con 1800, pero esta es de coco para que le dé un tono más verano, más veranoso, más Moscow Mulesoso, más vaporizoso, un verano cintizoso. Tenemos el triple sec, como son todas las margaritas. Tenemos el ginger beer, tenemos la sal y tenemos los limones. Vamos a empezar. Ok, para este Moscow Mule le vamos a echar 1.5 de 1800. 1.5. Le vamos a echar 0.5 de triple sec. Y como en el último, le vamos a echar 3 onzas de ginger beer. Ahora vamos a echarle el poquito de juguito de limón. Vamos a exprimirlo lo más que podamos. Yo les voy a ser honesto, yo sí que con el tequila no brego ni para el carajo. El tequila siempre va a ser mi debilidad. Yo no puedo aguantar la tequila. Vamos a echarle sal al borde del vaso, como una típica margarita. Ok, ahora sí que tenemos la sal. Vamos a echarle hielito. Ahora sí vamos a echar el traguito dentro del vaso. Bueno, deseenme suerte con Bocori. Eso sí, para no gustarme las margaritas se ve cabrón y huele cabrón. Así que salud con Bocori, vamos allá. Diablo, sin joder, me quedó cabrón. Yo soy bien picky para las margaritas. Como que tienen que estar bien ricas para que me guste. Y no es porque lo hice yo, ¿viste? O sea, no estoy aquí guiándomela. Yo creo que ahora me gustan las margaritas, sin joder. Sí, si queréis irte un poquito más para abajo, escuchando Papi Moscow Mule, sin miedo a cómo terminen, de verdad que es tequila. Tú sabes, te va a destruir, pero la vas a pasar cabrón. Así que ponte Moscow Mule, escúchala mientras bebes esta margarita y me dices a ver cómo terminaste. Vamos para la tercera.
Ok, era de esperarse. Llegó el tiempo de la cerveza. Ustedes saben, ya no tengo que explicárselo. Soy un cervecero de pura sangre. Este es uno de los inventos que les dije al principio mío. Aquí vamos a usar una West Coast IPA. Esta es de Clown Shoes. Se llama La Galáctica. Es una de mis cervezas favoritas. En verdad que es súper rica. Bien IPA sosa. Y cogí una IPA porque la IPA, tras que son amargas, esta es bien fuerte, so se va a notar más el hint de la IPA. Así que bueno, nada, vamos allá. Esta es más sencillita. Esta lata la brilla. Tengo mi ginger beer. Es cuestión de echar hielito y mezclar las dos cosas y la probamos. Vamos allá. Ok, para este mule le voy a llamar IPA Mule. Entonces para esta realmente no tengo medida. Me estoy dejando llevar más porque la IPA coja más o menos mitad, un poquito más arriba de la mitad del vaso y lo otro lo rellenamos con el ginger beer para el tope. Con la espumita allá arriba, con el olor nada más ya estoy enamorado. Salud con Bocori. Anda pa'l carajo. Esta mierda está tan fucking rica. No estoy ni jodiendo. Esto está demasiado rico. Como que full, pueden notarle el hint de la mezcla del IPA con el ginger beer. En verdad es una mezcla que jamás me hubiese imaginado que iba a pegar, pero pega perfecta. Yo digo que este mule es más para... Esta es como que para disfrutársela, papi, ahí más relaxito, más smooth. Más en la tuya. Sin que te importe nada. Es como que tú ahí, pues, me estoy dando aquí una IPA Mule de Alsu. Estoy aquí chilling, papi, escuchando música en mule, más nada. Hacho, Loki, la estoy partiendo con estos mules, no te voy a mentir. Hacho, pruébenlos todos para que vean que la estoy partiendo, no estoy hablando mierda. Pero nada, vamos para la cuarta con Bocori. Ok, llegamos a la cuarta con Bocori. Esta cuarta es otro invento mío. Aquí vamos a hacer la marca Mule. La marca es una marca de champán. Aquí vamos a mezclar un poquito de champán, más o menos igual que la de cerveza hasta la mitad del vaso. Vamos a rellenarlo con ginger beer. Mucha gente le gusta darse una copita de champán con un poquito de fresa. Así que vamos allá, vamos a abrir esta botellita. Ok, el truquito de este mule va a ser echarle mucha champán y poco ginger beer. El truquito aquí es fácil, vamos a echarle un cojón de champán. Le echamos uno completo de eso. Entonces lo poquito que queda, vamos a echarle ginger beer hasta el tope. Vamos a coger 2 cantitos de fresa y lo que voy a hacer es apretarla un poquito para que le saque ese juguito de las fresas bien rico. Vamos a quitarle la hojita a la fresa, vamos a tirarlo al palo y placata, la ponemos de garnish bien bonito. Vamos a probarla, salud con Bocori. Yo digo que este mule es para esa gente que no tiene miedo a ocultar su lado perreoso, su lado sato, su lado que cuando caiga el drop de esa canción es como que, ah, papito, ahora se formó. Inténtalo y me dejas saber en los comments si es verdad. Vamos para la última y ya mismo acabamos. Ok, con Bocori, estamos tristes, llegamos al último palo, mano. Espero que les haya gustado los demás por ahora, de verdad que yo estoy pasando chévere. Papi, este último palo es el Kentucky Mule. El Kentucky Mule es uno bastante conocido. Básicamente intercambiamos el vodka de un Moscow Mule normal y lo intercambiamos por un poquito de bourbon whiskey. Entonces lo que vamos a hacer es que le vamos a echar 2 onzas de bourbon whiskey, le vamos a echar 3 onzas de ginger beer, vamos a hacerle un twist, vamos a hacerle un smoke Kentucky Mule y vamos a usar la maderita de Pecan Wood. Se puede decir que otro hay su brand, papi, inventado. Yo estoy aquí, papi, con un guille cabrón. Sabré Dios si no les gusta ninguno. Vamos a echar las 2 oncitas del bourbon, 3 onzas de ginger beer. Vamos a ponerle aquí la maderita por encima para quemarla. Quitan su smoke gun, que lo vieron en el video de los cócteles raros que me mandaron a hacer. Fuck you guys. Así que nada, vamos a smoke it. Ya le quemamos la maderita por arriba. Ahora, como pueden ver, todo el humo de la madera abajo. Vamos a dejar que pase un minutito más o menos por ahí para que entonces todo el whisky coja ese sabor bien rico del smokiness de la madera. Así que vamos a darle un breakcito. Ok, ya le dejamos un minutito y medio. Vamos a sacarlo. Mira qué lindo se ve todo ese smoke saliendo para afuera. Así que vamos allá, vamos a servirlo. Coño, se ve nice. Es esa mezcla del smokiness de la madera, del bourbon y del ginger beer. De verdad que es una mezcla de olores riquísimos. Último mule con Bocori. Este le llamamos el Kentucky Mule a la Arzu. Así que salud. Wow. Wow. Para mi gente que le encanta los whisky, los smoke whisky, smoke old fashions, toda esa cuestión, es una buena alternativa si no quieres meterte full al old fashion o un Manhattan, cosas así. Esto es un poquito diferente, más refrescante, de verdad que está de show. El Kentucky Mule se lo voy a dar a esa gente que en vez de irse para abajo y perrear hasta abajo esta canción, lo que hace es como que reflexionar sobre la vida, ¿verdad? Lo que quiere estar en en la playa, ¿verdad? Y lo que implica estar en la playa, sin tetillas, sin pelota. Salud para toda esa gente sofisticada que me sigue. Este es el Kentucky Mule a la Arzu.
Bueno, como que aquí les dejé los 5 diferentes Moscow Mule que nos podemos dar mientras escuchamos Moscow Mule de Bad Bunny. De verdad que estoy notado. Obligado, ya están cansados de escucharme decir esto, pero tengo que decirlo, papi, en todos los videos. Si van a hacer este tipo de videos, si van a beber en esta cantidad, ¿verdad? Háganlo responsablemente, háganlo en sus casas preferiblemente. Pero nada, en verdad que este fue un video súper interesante, súper entretenido. Espero que les haya gustado a ustedes también. Déjenme saber en los comments cuál fue el más que les llamó la atención, si ya lo intentaron con la canción, cuál fue su favorito, cuál fue el más que les gustó, si les gustaron todos, si no les gustó ninguno. Bueno, en verdad no quiero ser ningún mamón ni nada, pero en verdad que este ha sido de los mejores álbums que ha tirado Bad Bunny. De verdad que está demasiado next level, el tipo está a otro nivel. Así que nada, con Bocori, si quieren ver videos como este, denle like, denle subscribe si no están subscribe. Ustedes saben que siempre lo que estamos buscando aquí es familiarizarnos, ¿verdad? Aquí todo el mundo sabe que Puerto Rico es un país bebedor, jodedor, tú sabes, ¿verdad? Lo que yo busco es beber con ustedes así de esta manera virtual por los videos y espero que de vez en cuando se den su palito, su cervecita conmigo mientras ven los videitos. Así que nada, con Bocori, gracias, espero que les haya gustado. Vamos a darnos ese Moscow Mule, vamos a escucharla y vamos a perrear hasta abajo, papi.